Hai, Kak. Misi. Jang mara ya, sambil vlog video. Nama sapa? Nama Kian. Adel. Ini Kian. Adel dengan Kaka Nur. Kaka dari mana ya? Ini mana? Passo. Oh, Passo, kaka dengan ini Passo. Dua-dua Passo ya? Iya. Oke. Kalo ini Kudamati, anak Kudamati. Oke, di sini mau isi vlog, yaitu prank. Prank gombal. Oke. Jang mara ya, kalo. Oh, iya. Ngejawab le bagaimana? Seng apa-apa. Seng apa-apa tuh, pakai masker. Iya, iya. By the way, kaka umur berapa sih? 15. Kaka 16. 16. Oke. Masih kuliah ka? Sekolah. Sekolah. Oh, sekolah. Iya. SMK. Pake nomor WA ka? Pake sih, tapi ada hapus. Oh, hapus. Oke, pake kartu apa ya? Simpati, Simpati. Simpati. Kalo aku sih pake kartu keluarga kita. Tra usah ko dengar yang dong bilang, kalau sayang deng cinta seutuhnya hanya untuk ko. Dan coba sayang ko. Lalu, kaka kelas? 2. 2? Oke, sama juga kelas 2. Oke, sapa tau tamat, bisa rumah tangga. Kemari dolo, ko dengar dolo. Mo kasi kemana rasa cinta ini? Sio sayang, jangan ko dengar apa yang. Oke, pake IG? IG-nya apa? Adelia G27. Oke. Mircia 01. Follow, follow Adelia 27 dengan Mircia 01. Oke, Mircia 01. Oke. Nanti kalo bisa, nama IG aku itu Kian Tertutup. Follow aja kalo mau. Kalo enggak juga seng apa-apa. Punya YouTube? YouTube, Kian Pang. Ini video pertama. Oh, video pertama. Iya, video pertama. Lalu sekolah itu di SMA Xaverius. Oh. Oke. Kelas berapa? Kelas 2. Oh, kelas 2 SMA. Ih, sama. Kita kira Samanya sama. Oke. Dari tadi bajalang, is, liat kaka dong dua makan hati. Sapa tau, is, yui, tengah. Sampe liat-liat, kaya kaka ini dong dua su pas di hati. Iyo kaka, bagimana to, tong hidup jomblo to, jomblo biasa, orang-orang jomblo bagitu sudah to, mata tasala sadiki langsung pas. Kaka, kaka jang tertawa, to. Iya, iya. Soalnya cantik yang kelewatan. Bilang pada Tuhanmu, boleh sa sayang ko nona. Semoga kita kan mampu jalani semua, jodoh tra akan kemana. Oke. Ngomong-ngomong, kaka tamat kuliah, tamat SMA, SMA kan? SMA kuliah di mana? Belum tahu. Masih mencari-cari. Oke. Kalau saya sih, tamat SMA, tidak mau kuliah lai. Karena? Karena nanti pas tamat SMA, pemanggilan habis langsung mau ke rumah kaka untuk melamar kaka. Tentang manis senyum, tentang indahnya kenangan. Terus bagaimana ya? Kaka tinggalnya, menetap asli di Ambon atau pendatang? Asli. Asli? Oh, asli, asli. Nanti minta bisa nomor HP, handphone. Sudah, nanti habis ini baru kasih saja. Iya. Kalau bisa. Oke. Lalu kaka udah punya pacar belum? Jomblo. Jomblo. Sama jomblo juga. Kaka ini liat-liat persis seseorang ini. Su lia muka ka? Iya, sudah persis seseorang. Siapa? Tau sapa? Itu menantu idaman mama gue. Sio de bikin tatusuk ke jantung, de matikan lawan, memang bau salah. Aduh, tara akan mo ulang lagi, sa harus sendiri dulu. Kaka tau nggak perbedaan kaka sama mobil? Seng tau. Oke. Kan mobil itu kan tempat orang-orang untuk bepergian. Oke, kalo kaka itu tempat untuk perginya hati aku. Oke, kaka, mungkin itu saja. Ya. Bisa upload di YouTube, kan? Bisa. Bisa. Oke. Oke, sekian vlog saya. Jangan lupa untuk like, comment, and subscribe, karena subscribe Anda yang menentukan kualitas video ini. Oke, check it out. Dangke banya.